Cucaah kan vun tlawm deuh ahcun keimah zong ka pawngkam ka vun zoh i a lawng deuh ahcun ka tha cu vun chia ve ko ee. Sinain biakinn kan rat tikah hin lawmhnak he kan rat awk a si. Keimah zong ka darling a rak phan lo e tu hi. Ka darling tel lo in thawngṭha chim hi Mirang pastor pakhat pa nih ca a ṭialmi cu keimah nih thawngṭha ka chim fatin te hi ngaitu pakhat ka ngei zungzal le cucu zeitik hmanh ah ka tha chiat khawh lonak a si e ti. A caan ah cu thawngṭha chim zong hi a pe tawn lo caan ah hin kan nih kan mah hman hi zeihmanh um dia deuh kan thawngṭha a dih hlan hmanh ah khan kan tha chia peng i asinain kan nupi le nih thazaang an kan pekmi thawngṭha sermon a chia tuk kan chim lio zan zongah nihin cu na thawngṭha chim tuk an a ṭha tuk an kan ti mah kha kan thazaang bak si. Thawngṭha chimtu paoh nih hin thazaang pek ding pakhat te ponh kan ngeimi cu ei nihin na thawngṭha chimmi thazaang ka la tuk ti kaa khat te nan kan timi khi a ṭha lo zongah khin hmai zarh caah khin kan tha a tlung taktak. Inn zong ah kan i nuam taktak. Asinain kan thawngṭha chimmi kha ah voikhat ka phil khawh lomi cu a min chim a ṭha lo nain Lian Lian pa te inn ah thlacamnak an kan auh lio ah Kevin pa nih thawngṭha chim i mah lio ah cun sa tiam nih a timi cu nihin thawngṭha cu nakin chairman pa a ṭha deuh a ti. Kha pawl hna chim khi thawngṭha chimtu ve veve nih khakha a ṭha lo i cun kan nu le papo zong nih hin nan pa le thawngṭha kan chimmi khi zeitik hmanh ah a ṭhat lo zongah a ṭha tiah kut nan kan tlaihmi khi ah khi zeinakin thawngṭha chimtu kan bawmh khawh tawkmi pakhat te a rak um. Cuah cun tu caan ah nan dihlak nan i lawm lai tiah zumhnak ka ngei. Aa lawmmi kan kut bengh tuah hna usih. Amen. Lawmnak tampi ka ngei. Pathian bia hi Pathian hika hmun ah kan rat tikah hin lawmhnak he kan rat awk si. Bawipa sinah lawmnak langhter kan kut kan bengh lio zongah hmai panh tein kan um khawh hi a ṭha taktak kan thazaang si. Nangmah zong thazaang na ngah pinah kan pawng ummi zong thazaang an ngah dih. Zeicaah dah pangpar khi zeizong vialte lakah aa dawh bik tiah an ti timi hi pakhat cio rak hal u selaw ahohmanh chim a har taktak. Pangpar hi a zei khat aa dawh tiah a zei zawn khat aa dawh tiah chim u law a senmi si ahcun a senmi a duhmi nih a sen caah nan ti ahcun a hman lo. A sen lomi zong kha aa dawh taktak ve. Zei ruangah dah pangpar kip te nihin an zoh a zohtu nih an zoh tikah thinlung a kuaimi zong a lung a damter i cun li a lengmi zong a lung a damter i pangpar kip te nih minung thinlung a lawmhter ti ahcun pakhat te an ṭialmi pakhat cu pangpar cu always smile. Flower cu zungzal in a smile mi si. Cucu aa dawhnak si. Zumtu kan i dawhnak hi na ngo caah si lo, na nah caah si lo, na sam sau caah si lo i na sam a tawi ruangah si lo. Zungzal in na smile mi kha na dawhnak na iang si. Cucu zumtu kan i dawhnak si. Kanmah kan lungthin zong thazaang a kan pek. Ngaihchiat buin ahohmanh a smile khomi kan um lai lo. Cucaah cun smile peng hi a biapi tuk i Pathian biakinn kan rat tik zongah lawmhnak he rat hi a biapi taktak. Cu nih cun kan pawngkam kha a ceuter. Cucaah cun tuchan ah lawmhnak he biakinn ah thawngṭha bia zong kan ngaih awk a si. A pahnihnak ah kan lungthin in Bawipa bia kan ngaih awk a si. Kan dihlak in chim tuah hna usih. Pathian bia kan ngaih tikah kan lungthin in ngai hna usih. Kan dihlak in kan chim tuah lai. Pathian bia kan ngaih tikah kan lungthin in ngaih hna usih. Kan hna lawng ngaih loin kan thinlung in ngaih hna usih. Thawngṭha chimmi zong hi kan thinlung tein kan chim. Kan hmurka nih a tlin lomi cu phundang sinain kan thinlung in kan chim caah tuchan ah nan dihlak sawm kan duhmi cun kan thinlung tein thawngṭha bia ngaih dingah kan sawm hna. Tuchan ah Baibal kaa thimmi hi Isaiah a ngan 45. Isaiah ngan 45 a hme pathum kha khika ah khin an kan kahpiak i kan dihlak hmunkhat te ah kan rel lai i rel ding ah kan sawm hna i Korin kuat hnihnak a ngan pali a hme 18 mah pahnih te khi nan rel lio ah biatak tein thawngṭha bia si bantukin nan thinlung tein ruat u law thinlung tein thawngṭha bia kan ngaih lai, kan chim lai, kan. kan rel lai. Pathian ṭihzahnak he kan dihlak dir hna usih. Isaiah 45 pathum kan rel hna usih. A muihnak i a ummi rothil hna le aa thupmi hmun i a ummi hlawnthil hna kha kan pek lai. Cun keimah cu Bawipa ka si kha na hngalh lai. Israel Pathian nih na min in an kawh kha na hngal fawn lai. Cun Korin kuat hnihnak hi kan peh chih lai. Kannih nih kan i zohchih cu hmuh khawhmi thil hi si loin hmuh khawh lomi thil khi a si. Hmuh khawhmi thil cu chan tawite lawng a nguh, sihmanhsehlaw hmuh khawh lomi thil cu zungzal in a hmun. Thlacam ta hna usih. Maw a thiangmi kan Bawipa kan Pathian, a sunglawi tukmi na bia hmunkhat te ah kan thinlung taktak tein na fale nih tuchun ah Bawipa nangmah ṭihzahnak he dir bu tein kan rel. A reltu vialte thinlung ah nangmah nih Bawipa Pathian thlaici ṭha bang nangmah nih keuhter law khoter hram ko sawh tiah na sin ah thla kan cam. A chim a phuangtu hi minung kan si, tlamtlin lo kan si sihmanhsehlaw na bia hi Bawipa Pathian nangmah lawnglawng a thuamtu na si. Thluachuah a petu zong nangmah ṭhiamṭhiam na si caah nangmah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan i chimtu ngaitu kan dihla kan caah ṭhami na bia nangmah nih run kan thlak ko tiah khamtu Bawipa Jesuh min in na sinah thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Na lawm tuk hringhran. Atu caan ah hin chim ka duhmi cu muihnak chungah Pathian rothil. Muihnak chungah Pathian rothil timi hi Isaiah prophet nih a ṭial i hihi ka rel lio ah hin biatawite si nain tampi khua a ka ruahter. Cucaah cun tucaan ah ka thawngṭha a sau lai lo. Cun ka thawngṭha zong hi ngaih a har men lai. Kan thinlung tein ngaih ve u law keimah nih ka kaa in ka fian khawh lomi kha Bawipa bia zeidah a chim? Muihnak timi hika Baibal zawn nih a chimmi zeidah a si? Rothil timi hi zeidah a si? Timi hi nan thinlung tein thlacamnak he hi Pathian bia Baibal a rel bal mi nan um lai. Hi Isaiah 45 relnak pathum hi a rel bal lomi zong nan um lai i hite hin thazaang lakṭi dingin kan sawm hna. Muihnak timi hi Baibal ah Baibal biafang ah tampi a um i asinain muihnak hi a phun tampi in Baibal ah a lang. Asinain atu tan i ṭhenkhat ah atu kan bia chungah kan luh hlan ah hla zong kan sak tawnmi Baibal ah ummi cu muihnak cu sual muihnak ti pawl hna khi a um. Hi Baibal hi sual muihnak lei in hi Baibal a context kan lak si ahcun khakha hin hin a chim duhmi a si lonak hi a um. Cucaah kan Baibal kan rel tikah hin a lak kan i palhnak hnga lo kha a biapi ngaingai caah hin hika zawn i hika Baibal nih muihnak tiah a timi hi zei bantuk dah a si timi hi a pakhatnak ah chim langhter ka duhmi a si. Hi kan Baibal Isaiah 45 prophet Isaiah nih a hme pathum i a muihnak i a ummi rothil hna le aa thupmi thil aa thupmi hmun i a ummi hlawn thil rothil pakhat hlawn thil pahnihnak hi hna hi kan pek lai a ti. Cucaah cun hika hmun ah pakhatnak ah hika zawn i muihnak a timi hi hmasa bik ah fianter ka duhmi cu hika hi Hebrew holh in an ṭialmi original Bible a si caah Hebrew holh in zeitindah aw an chuah ti ahcun khosek tiah an ti. Khosek tiah Hebrew holh nih a timi a chimmi a biafang a duhnak hi definition tiah Mirang nih an ti i mah a sullam hi Bible scholar pawl nih an ṭialmi pakhat langhter ka duhmi cu zei khi dah a si hnga? Muihnak timi hi nangmah nih pakhat hnu pakhat in hal hna ning law muihnak timi definition rak chim tuah sullam muihnak timi zeidah a si? A phunphun nan chim ko lai. Zanṭim bantuk zeihmanh kan hmu lo he ti bantuk he si lai i muinak timi cu a awlnak tein pakhat te langhter ka duhmi cu minung mit nih a hmuh khawh lomi cucu muinak a si. Nan cohlang kho maw? Minung minung mit kan ti tikah hmuhning pahnih a um timi cu a fiang. Minung mit na taksa mit nih hin a hmuh khawh lomi khi muinak si ko. Muinak ahcun zeihmanh kan hmu kho lo cu mu. Muinak aa dawhnak le a iang chim tuah ti hna zeitindah kan chim khawh lai? Hmu lo a si ko. Cucaah cun hika Baibal nih hin a lak duhmi tu tutan theng ah hin muinak kong chim ding hi a lam tampi um i harnak le hneksak hneksaknak le sifahnak le tuarinnak hna zong khi muinak nih a kan khuh lio can bantuk a si. Baibal nih a hman ṭhiamṭhiam. Cucaah hika hmun ah a dihlak in nihin ah chim u si law kan caan a sau lai caah pakhat tein chim ka duhmi cu hika hmun zawn te ah muihnak tiah Baibal nih Pathian Baibal nih a chimmi hi a tawi khawh chungin cute cu chim ka duhmi cu mit nih minung mit nih a hmuh khawh lonak ah Pathian rothil a um. Hallelujah! Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Pathian rothil timi hi na minung mit in na kawl sia zeitik hmanh ah na hmu kho lai lo. Cucaah cun cu hmuh khawhnak ding caah cun Bawipa nih cu muinak chungah Bawipa nih hmuh khawhnak a pekmi hna lawnglawng nih cu ro a sungmi muinak chungah thuhmi cu an hmuh khawh ti hi hika hmun ah a chim duhmi a si caah muinak hika zawn ah kan hrilhfiah hnga ding cu minung na minung mit nih a hmuh khawh lo bang hmun khi muinak cu si muinak cu si ti kha hika hmun ah hmasa bik ah fianter ka duh i hi he aa pehtlaihmi a biafang aa khat vemi zong he Genesis a ngan pakhat a hme pahnih chungah Bawipa nih van le vawlei ser. Vawlei cu mui zong a ngei lo. Pungsan zong a ngei lo. Zeitin ah vun peh? Rili cu muihnak nih a khuh. Cuka ahcun Thiang Thlarau cu ti chungah aa chawk. Hallelujah. Muihnak chung a hmu khomi cu Thiang Thlarau lawnglawng si. Muihnak chungah aa chawk khomi cu Thlarau Pathian mit aunak a ngeimi original Thlarau mit au lawng loin tik hmanh ah muihnak chungah Bawipa nih a thuhmi rothil hi ahohmanh nih hmuh khawh a rak si lo. Cucaah cun hika hmun ah zei ruangah dah Pathian nih hin muihnak hi a ser? Zei ruangah dah muihnak hi a ser? Vawlei minung hmanh nih hin rothil timi hi hlan kan pupa chan in an rak ngei ve. Cu minung rothil hmanh khi hlawnthil hmanh khi mi hmuhnak ah an chiah kel lo si lo maw? Ahohmanh nih rosung khi dai pathlangpi in na sui na hlawn hna khi khual na tlawn lio zong ah mi hmuhnak cabawi le mileng khan ah a chiahmi cu kanmah daithlang si. Cucaah cun rothil le hlawnthil paohpaoh hi minung hmanh nih hin mi hmuh lonak ah mit nih hmuh khawh lonak ah dawh khawh bawm chung te ah maw thim le chiah a rak si tawn a si a si ahcun Pathian rosung Pathian hlawnthil chinchin cu Pathian nih hin minung mit nih hmuh khawh lonak ah hin a rak chiah tawn ti hi kan fian awk a si. Cucaah zei ruangah dah muihnak hi Bawipa nih a ser ti ahcun hi bantuk muihnak hi Bawipa nih a rosung a hlawnthil khawnnak caah Bawipa nih a hman. Hallelujah. Cucaah cun nihin ah hin na ṭhut hmun tein muihnak timi hi harsatnak in nangmah nih na hrilhfiah si ahcun zei ruangah dah harsatnak lawng kan zoh i kan ngaih a chia? Bawipa nih a chiahnak hmun hlawnthil chiahnak hmun ah a sermi na caah a si si ahcun zei ruangah dah muihnak lawng harnak lawng naa zoh i na zang a der? Zei ruangah dah na ngaih a chia? Cucaah cun Bawipa nih hin tu tu chun ah nan philh lo awkah chim thazaang pek kan duhmi hna cu nifatin in harnak kan tong, hnabei donghnak kan tong. Cucu khatalei in sual muihnak a cungah a tlung tiah mi nih zumtu kan sinah a tlungmi Bawipa sinin hneksaknak khi kan tah si ahcun a caancaan ahcun kan palh ṭheo. Cucaah zumtu nih kan sinah a tlungmi hi muihnak hi zeitik can paoh ah a harnak lei lawng zoh loin Bawipa nih ka caah rothil hlawnthil a chiahnak hmun a sermi muihnak a si ti hi zeitik hmanh ah kan ruah ve ding zungzal ding kha tucaan ah hin chim hmasa ka duhmi a si. Cucaah cun a hmasa bik ah zei ruangah dah Prophet Isaiah nih hi bia hi Bawipa nih a chimter timi hi a pakhatnak ah vun zoh ta ka duh. Muihnak cu minung mit nih a hmuh khawh lonak hmun khi muihnak a si tiah a pakhatnak ah kan tlangtar kan chim duhmi nihin kan sermon chungah a si kha philh hlah u si law. Hika Dallas khua ah Khrihfa biakinn a ngan bikmi hi ṭhenkhat cu nan theih lai i ṭhenkhat cu a thei lomi zong kan um lai. Upa deuh cu kan thei lo kho men. Hika hmun ah biakinn ngan bik a ngeimi hi TD Jakes an ti. An biakinn an church min cu Potter's House an ti. Cucu umsertu biakinn tiah an ti. Cu a biakinn cu South Dallas ah khin a um i an member hi thong 30 le thong 40 kar an si. Bawipa nih thluachuah a pek i khuaruahhar in an nunnak ah harnak a tong i cu harnak a tongmi a tonmi chung cun Bawipa thluachuah a hmumi Bawipa rothil a hmumi ka si ve tiah tehte khannak tampi a chim. Cu pa a nun kan zoh tikah pastor a ṭuan ahhin harnak tampi a tong. Harnak tampi a tong i a nupi kha lephiat in a zaw i amah nih he a zohkhenh. Cu lio ahcun a fapa kha minung hawi kel loin sualpalnak in a um. Cu lio ah a nupi nu a thi. Cu lio ah amah nu a thi rih. Cu lio theng-bang ah a fanu kum 13 a simi fa a pawi. Khatalei in zoh ahcun cu pa pastor pa cu a phunphun in nun tah ding a si i amah le amah zong a rian hmanh aa ma ding a si. Cu bantuk dirhmun a phan lio ah cu pa T.D. Jakes nih hin Bawipa rosung a chiahpiakmi harnak chungah a hmuh i khuaruahhar in Dallas i biakinn Potter's House an a vun dir i member tlawm tein Bawipa nih thluachuah a pek ciammam i a biakinn puak dih dengmang in Bawipa nih thluachuah a pekmi a tehte khannak si. Cu pa nih tehte khanmi pakhat bia a chimmi statement pakhat mifim bia ka philh khawh lomi cu nanmah zong philh hlah u tiah tu caan ah hin chim kan duh hna. Cu a chimmi cu hitin a si. Nangmah cu kan hmuh i annih zong hi ka hmuh ve hna i a ti. Kha a bia cu ngai tuah u. Thlarau mi hna an bia a thuh ning cu. Nangmah cu kan hmuh, annih khi ka hmuh ve hna i asinain ka rak hmuh khawh tawn lomi rum a muimi rum pakhat a um ee. Ṭha te ngai hmanh. Nangmah cu kan hmuh, annih hi ka hmuh dih hna, ka hmuh dih tawn hna. Asinain ka rak hmuh khawh tawn lomi a muimi rum a khan pakhat, a muimi khan pakhat a um ee. Cucu keimah ka si ee. Cucu keimah ka si. Pathian nih dawtnak rosung hmuhter ah ka duh caah a pakhatnak ah cu rosung hmuhnak hnga ding caah cun ka hmu bal lomi rum hmete a muimi rum te cu Bawipa dawtnak ka vun theih cangka in cu rum cu a a muimi room cu ka hmuh khawh i cucu keimah le keimah aho ka si michambau ka si ti ka rak hmuh kha a si ee. Hallelujah. Chan tampi cu thawngṭha kan chim zong ah hin mi lawnglawng kan hmuh. Nangmah kan hmuh, annih ka hmuh hna i keimah hmuh loin thawngṭha kan chim chan tampi um. TD Jack zong cuticun tampi rian a rak ṭuan. Asinain a hmuh khawh lomi ah khan Bawipa rothil a um. Hallelujah. Cucu muihnak ah rothil a thuhmi a rak si. A rak hmuh khawh bal lomi cu amah nih a thei lo. Cu a hmuh khawh lomi cu rum hmete ka rak hmu bal lomi a timi cu zeidang si lo amah le amah aa rak hmu thiam lomi kha a rak si. Zumtu caan tampi Bawipa lei kar kan hlan khawh lonak hi cu rum Bawipa nih a kan chiahpiakmi ka caah rosung hlawnthil a chiahmi a muimi rum te hi kan rak hmu tawn lo i minung mit in nangmah le annih ka hmuhmi hna lawnglawng hin rian kan rak ṭuan ṭheo i kar kan rak hlan caan paohpaoh hi Bawipa hlawnthil kan caah kan chiahpiakmi hi kan tlawh ṭheo. Na nunnak i check tuah. Kan nunnak i check hman hna usih. Chan tampi kan nunnak ah hin cu ruang ah cun Bawipa hlawn thil kan pek hna lai timi hi kan tlawhnak a si. Isaiah, Prophet Isaiah chungah kan lut ṭhan lai. Prophet Isaiah nih hi bia hi Bawipa nih hngalhtermi hi Prophet Isaiah a ngan paruk chungah Bawipa nih cu hlan ah Bawipa rian ṭuan dingah a duh tuk nain amah aa rak hmu lomi prophet Isaiah a rak si. T.D. Jakes bantukin amah tein a hmu kho bal lomi mi cu a hmuh hna. A rianṭuannak Israel miphun cu a hmuh hna. Siangpahrang innchungkhar hna cu a hmuh hna. An sualnak a sawhpiak lengmang hna. Sinain Bawipa rothil a chiahpiakmi hmual taktak kha uak rian a rak ṭuan bal lo. Ni khat cu thla a cam i Bawipa nih Isaiah ngan paruk chapter paruk chungah khan Isaiah testimony kha nan hmuh lai. Bawipa nih a hmuhtermi cu amah aa hmuhter hlanah Bawipa a thianthimnak kha a mit in a hmuhter. Cu hlan vialte a hmu kho lo. Cu Bawipa thianhlimnak hmu hmasa cu rothil a hlan ah a mit nih a rak hmu bal lomi muihnak chungah a rak ummi a si. Cu lio ahcun Bawipa nih a awnpiak caah Bawipa thianghlimnak kha a hmuh tikah a zoh i mi chan tampi cu minung hi pawi kan kal zongah khual kan tlawn zongah field trip kan kal zongah chan tampi kan kal i aa dawh tuk e khuaruahhar si e ti lawng zapi cu kan zoh i kan kal i asinain zeidah hihi keimah he i tahchun ding a si ti hi kan caah ṭhathnem dingah lesson kan i lak khawh loin field trip hna zong khi a dongh can tampi a ummi minung tampi kan um. Cucaah cun Bawipa bia kan ngaih tik zong ah hin Bawipa nih hi lio caan ah hin khi pa hi nu sinah zeitindah a ṭuan i a si kun ahcun hi nu hi pa sin ah a ṭuan bantuk hin Bawipa nih ka sinah zeitiah ziah a ṭuan ve lo ti hi kanmah sinah a kir tawn lo tikah kanmah caah ṭhathnemnak hi a rak um tawn lo. Profet Isaiah cu a hmuh tikah Bawipa lun lianngan sunparnak le a thianhlimnak kha a hmuh tikah cu cangka in a mit a auter i a mit a au cangka a thinlung a a awnmi cu Bawipa nih innka a awnpiakmi cu amah le amah kha aa hmuh. Hallelujah. Amah le amah kha aa hmuh i aa zoh i oh mah tluk in maw ka thurhnawm mah tluk in maw kei hi ka chambau ah Hi cu ruangah hin pei mi lawnglawng ka rak hmuh hna i annih lawnglawng ka rak hmuh tawn hna i Bawipa rian ka rak ṭuan ka timi hi keimah pei ka rak hmuh lo hi ti hi Isaiah nih a vun cohlan cangka hin Bawipa nih hriam ṭha ah hman hram aa thawk. Hallelujah. Cu cangka cun a muimi khan chung i Bawipa nih hlawnthil le rothil a chiahpiakmi kha a mit in a au i a hmuh tikah cun zeidah a lung chungah a chuak? Amah kha zeitindah kaa rem lai, zeitindah kaa khawl lai timi nakin a lung ah a chuakmi cu Bawipa keimah ka thlah keimah rak ka thlah keimah ka kal lai. Zei ruangah a mit nih ro sung a umnak kha a hmuh cang caah a lung ah chuakmi cu cu ro sung cu kal hnawh hrimhrim kha ka rian a si. Zeitluk man in har sehlaw ka kal lai. Zeitluk man in mui sehlaw ka kal lai, ka ṭuan lai timi lungput kha amah aa hmuh thawngin aa thawkmi a rak si. Cucaah cun muinak hmun kan mit nih a hmuh khawh lomi hi Isaiah aa thawknak, a ministry aa thawknak hi amah le amah aa hmuhnak in aa thawkmi a si. Hallelujah. Cu ruangah cun hika hmun ah 45 ah hin Pathian nih a bia a theihter i kannih vialte kan caah hin fian ve nak ding caah profet Isaiah nih hika hmun ah hin a ṭialmi a si ti kha a hmasa bik ah vun langhter ka duhmi a si. A pahnihnak ah langhter ka duhmi cu hi bantukin amah zong nih mi a hmuh hna, mi vialte a hmuh hna, a miphun a hmuh hna, a ram a hmuh i amah aa rak hmu bal lomi Muihnak chung i Bawipa nih rothil a chiahpiakmi thei loin a pingpalo in palṭan in rian a rak ṭuanmi Pathian salṭha pakhat cu mithiang Paul a si. Mithiang Paul khi lamkaltu a ngan pakua chungah a tuanbia a lungthlennak khi nan hmuh lai i tampi ka chim lai lo. Nan ṭhut buin a tuanbia kha ruat chung hmanh u law. Mithiang, mithiang Paul cu a min ah Saul a si. Saul nih hin Saul nih hin zungzal a nungmi Jehovah Pathian kha a hngalh. A rian ṭuan ding a herh timi cu a theih. A konglam vialte Baibal hi a phung hi a dihlak in ka rel i ka baihat dih ti, ti zong a theih. Cucaah cu zeitindah rian ka ṭuan lai tiah hechet tiah fim thiamnak in a dihlak in a cawn dih i cawn a caan le a thazaang dihlak in rian a rak ṭuan i a focus mi a hmuhmi cu amah midang lawnglawng kha a hmuh hna. Khrihfa tiah aa timi hna zong a hmuh hna i an tlamtlin lonak kha a hmuh hna. Israel miphun zong a hmuh hna. Cuticun rian a rak ṭuan i cu tikah Damascus hauka ah ceunak nih a vun kah cangka khin zeitindah Baibal ah kan hmuh? Baibal ah kan hmuhmi cu a vun kah cangka khin a mit kha a hmu ti lo. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Paul cu Saul cu amah minung mit in ka rak hmuh tiah timi ruangah hetchet tiah nunnak pek in rian a rak ṭuan i sihmanhsehlaw Bawipa nih a chiahpiakmi rothil kha a rak hmu rih lo. Cu tikah Bawipa nih cucu hmuhter a duh caah a mit kha a cawtter hmasa. A mit a cawtter i cu a mit a cawttermi cu ni zeizat a si ti Baibal ah? A mit kha caw i nithum chung a mit khua a hmu lo. Nithum timi hi Baibal ah a sawsawh si lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong kha hmu lo mit nih hmuh khawh lomi vawlei ah nithum thlan chungah a um i cu hnu cun nunnak thar in a tho ṭhanmi a si. Cuka ahcun Bawipa nih a chiahmi hlawnthil rosung a umnak cu a si. Johan Johan a ngan 12 chungah kan hmuhmi cu thlaici pakhat cu vawlei ah tuta a si lo ahcun zeitik hmanh ah thlaici dang a karh kho lo a ti. Thlaici dang tampi a vuiter khomi thlaikeu a chuak kho lo. Cucaah cun thlaici pakhat khi kan tu tikah thlaici papoh ah a kho a fawi bikmi khi zan thum ah an kho khawh an ti. Cucu saipiuzi lei thil a cingmi lei nih an fimthiamnak nih an ṭialmi si. Thlaici keuh a rang bikmi khi nithum vawlei ah a um i cu hnu cun a keuh. Cu thlaici pakhat keuhter na duh i tu na duh si ahcun cu cucu mit nih hmu lonak vawlei tangah kan chiah hnu lawnglawng ah keu khawh a rak si. Cucu Paul zong cu nithum a mit hmu loin muihnak nih a khuh. Cucaah cun mifim nih ca an ṭialmi pakhat cu mitcaw khi zeitik hmanh ah an zanmang hmanh ah ceunak chunceu an hmu bal lo an ti. Kan mit a caw bal lo caah an chimmi cu lawnglawng a hman rua tiah kan va ti ding si. A ngakchia a chuah ka in a mit a cawmi khi a zanmang hmanh ah chunceu a hmu bal lo. Cucaah cun sullam cu mitcaw khi muihnak chungah a ummi phunkhat a si. Pathian nih Paul caah Paul caah hin a chiahpiakmi rothil hlawnthil hmuhter a duh caah zan thum chung ni thum chung muihnak ah a chiah hmasa ti hi fiang tein kan hmuh. Cucaah cun Isaiah kan kan cang thim ah khan na rel ṭhan usi law keimah nih ka rel lai i hika hmun ah hin cun keimah cu Bawipa ka si kha an hngalh lai i Israel Pathian nih na min in an kawh kha na hngal fawn lai a ti. Hihi a sawsawh si lo. Muihnak mit nih hmuh lonak hmun i thuhmi hlawnthil zong kha siseh, muihnak chung i a ummi ro sung zong kha siseh, kan pek lai. Cun kei keimah cu Bawipa ka si kha na ka hngalh lai. Pakhat mu. Keimah cu cu cangka cun Bawipa, Bawipa tiah na ka au lai tinak si. Cu pinah Israel Pathian nih nangmah cu na min bakin an au lai. Hallelujah. Kha si ahcun Damascus hauka ah Saul muihnak chungah um lio ah zeitindah a chim? Zeitindah a theih a chim ti ahcun ceunak nih vun kah cangka in aw ka a theihmi cu a min bakin au. Jesuh Khrih thlarau nih a min bak in au. Saul, Saul zeicahdah na ka hrem? A ti. Cu cangka in aho nih Baibal hi Baibal zong hi ruangah hin si loin thlarau nih a chimtermi cu aho dah na si Bawipa? Saul nih a chim colhmi cu Bawipa tiah a chim. Cucaah cun muihnak chungin a ummi rothil cu Bawipa nih a hmuhter hna cangka in zeidah a ra hi Isaiah nih a ṭialmi cu Bawipa ka si kha an ka hngalh lai, an ka au lai ti a si. A pahnihnak ahcun a vun chim rihmi cu cu tikah Israel Pathian nih nangmah cu na min tein kan auh lai. Hallelujah. Nihin ah hin Bawipa nih Paul lila nih zeitindah a chim ti ahcun Rom a ngan pariat a hme hlei sarih ah kan hmuhmi cu kannih cu Pathian rocotu kan si, Khrih roco hawi kan si. Zeicahtiah cun Khrih teminnak kha kan i hrawm a si a si ahcun a sunparnak zong kha kan i hrawm ve lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ruangah cun Paul nih hi bia hi a ṭialmi a si. Cu ruangah cun pei, cu hnu cun pei Paul nih aw Bawipa nih zeitluk in dah ro a ka chiahpiakmi ka rak hmuh lo. Zeitindah zei hi dah Bawipa a ro si ti hi ke minung mit in ka rak kawl tawn mu. Cucu Isaiah nih a ṭialmi, cu cangka in a ṭialmi hleklek tein Israel Pathian nih a min bak in a au. Nihin ah zumtu u le nau hna, Bawipa rocotu kan si kan i hngalh si ahcun zeitik caan paoh ah Bawipa nih kan min in a kan auhtu Bawipa a si. Johan a ngan pahra chungah zeitindah a ti? Tukhal ṭha nih cun tuu hna kha tukawm innka kha awnpiak hna i a lu a chuahter hna. Zei a ti rih? An min in a au hna. Hallelujah. Nihin ah hin cucu Bawipa nih hin zeitluk in dah a ṭhat. Keimah hmanh nih tu caan ah hin kum zeizat dah kum sarih chung pastor le member kan si nain nan min in kan auh kho hna maw? A caan ah kan nu le kan pa le hna hmanh nih pei kan fale min an kan philh cu. Sihmanhsehlaw kan Pathian cu zeitik hmanh ah kan min in zeitik caan paoh ah a kan autu kan Bawipa a si. Cucaah cun cu hlawn thil cu kan pek hna lai i nan min bakin kan auh hna lai tiah a titu kan Pathian a si. Paul zong cu cu tikah cun zeitindah Jesuh Khrih nih hin Paul a min a rak theih. Saul, Saul, zei ruangah dah na ka hrem? Zei ruangah dah na ka hrem ti hi a theih tikah cun Bawipa, ahodah na si a ti colh. Cu lio ah cun Khrihfa paoh ka hrem hna lai, ka thah dih hna lai, thong ka thlak dih hna lai a ti lio caan ah hin cu a chawnmi pa Jesuh Khrih hi a huat taktakmi daw si ai. A hmai ah rak um selaw Jesuh tu ko amah nih a tlaih hmasa lai, a thah lai cu. Zei ruangah dah Bawipa tiah a vun ti ṭhan? A mit a rak hmu kho bal lomi kha muinak chung a rak hmu rothil hmu dingah mit a ngei lomi kha Bawipa nih cu mit cu a auter cang caah a si. Hallelujah. Cucaah cu unau hna, cu ruangah cun dukaw Paul nih hin din caan hmanh ngei loin zeitluk in lam har zongah cu ro cun mah nu thawk cun muinak chung in Bawipa nih hlawn thil a chiahmi kha a mit nih a hmuh cang tikah cun Judah mipi le a ṭuan hawi hna salam a pe lengmangmi hna upatnak a pemi vialte hna kha zei ah rel ti hna lo. Hika hin Bawipa ro sung a um lo ti cu a theih cang. Cu tikah santlai lomi tete hna sinah Bawipa thawngṭha tunai ah khoi ah hlan sak bantuk khan mah tluk Bawipa nih laksawng sung khamnak ro sung a kan pekmi hi a lak in caan ṭha kan ngeih lio ah chim lo sian ding si lo timi hi cu nih cun a theihter. Cu tikah Paul mi sin aa thawknak Paul nih making disciple aa thawknak cu cu cun aa thawkmi a si. Unau hna, nihin nihin ah hin Mission Sunday si. CBC USA Mission Sunday si i Khrihfa bu kip te ah an tuah cio lai. Cu ruangah cun ENM pawl nih an thla kha anmah nih caan hmaan bantukin hla an sakmi te kha mission hla bak si. Khoi nih hla an sakmi kha ṭha tuk mission hla bak si. Nihin ah hin mission sermon a chim lo tiah nan ka ruah lai. Ṭhenkhat nan khua ahcun mission sermon zong a si kho men ko. Sinain ka chim duhmi cu hi Isaiah nih a ṭialmi hi Pathian bia hi Pathian bia biatak hi zeitluk in dah sullam a ngeih timi tu kha nihin kan i ruahmi a si. Cucaah cun zei ruangah dah Paul nih a nun a thlen ti ahcun rum hme te a rak hmu bal lomi degree ṭhaṭha a ngah lio caan zongah zeitluk in popular in ṭhawng ngai in Bawipa caah kaa pe a ti lio caan zongah a rak tlawlmi rum pakhat a hmu bal lomi amah le amah zeidah ka si ti aa fian lonak thawng khan a rak si i cu nih cun Bawipa nih a tawn tikah a mit nih cucu a fianter tikah cun Paul nun cu a thleng, a khup a thal aa leh. Cu hnu cun Bawipa caah thi zong hi a ngamnak cu a mit nih Bawipa rosung kha a rak hmuh cang caah a si. Zei ruangah dah Bawipa rianṭuan hi kan zaang a zel i zei ruangah dah hin kan tha thu i zei ruangah dah peksiannak kan ngei lo ti ahcun cu a muimi chung i Bawipa ro thil hlawn thil hi kan mit hi a auter lo i kan hmuh lo caah a si kho men, a si kho men. Cucaah cun Bawipa sinah kan hal awk a si. Bawipa rosung hi mi vialte tongtham khawhnak mileng khan sawsawh ah a chiah bal lo. Minung mit nih hmuh khawh lonak chung te ah Bawipa nih a chiah i a hmasa bik ah cu hmun lei cu rocotu kan si taktak nak hnga ding ca hin cu mit cu nihin ah hin Bawipa sinah kan mit a awnnak kha Bawipa sinah kan hal ding a si ti kha hika hmun ah vun chim ka duh. Cu pinah hika hmun ah rosung timi hi zeidah a si timi tlawmpal te chim ka duh. Rosung timi hi nihin ah hin tampi keimah zong can tampi ka cawh tawnmi ka nunnak ah cu nih cun tampi kar a ka hlanter lo a ka ṭemṭawn timi ka theihnak hi tampi a um ve. Cucu nihin ah thleidan khawhnak Pathian bia in kan ngeih khawhnak hnga ding caah tuchun ah chim ṭhan ka duh. Zeidah ti ahcun nihin ah kan fian lomi cu Pathian thluachuahnak timi le Pathian rosung timi hi thleidan zia kan thiam rua lo. Zeidah Pathian thluachuah a si i a zei hi dah Pathian ro timi a si timi na caan caan ahcun thleidan zia kan thiam rua lo. Bawipa nih fiannak a kan pek i thleidan zia kan thiam khawhnak hnga ding caah kan mit kan hna thlarau hna a awn lawnglawng ah cucu kan kar hlannak kan fian ding a si. Cucaah cun hi hmun hi caan hi zong hi chim ka duhmi a si. Tahchunhnak ah kan chim si ahcun Bawipa nih Egypt ram in a chuakmi Israel mi pawl hna kha bia a kammi hna cu kammi ro Kanaan ram co dingin Bawipa nih chuak u va kal u law va co u tiah a timi hna a si. An ro cu Kanaan ram co ding a si nain lampi ah an kal cuahmah lio ah hin Bawipa nih an hermi thluachuahnak mana le min tein a cawm hna. Hallelujah. A si ahcun an chuah hnawhchanmi hi cu thluachuahnak lampi i an hermi tirawl mit nih hmuh khawhmi thluachuahnak cu maw Bawipa nih a fial hnawhchanmi hna a si asiloah an target an a simi an focus cu Kanaan ram ta a si. Cucu mi tampi nih hin kan nunnak ah confuse kan cawh tawn tikah kan lamkalnak kan rak thei tawn lo. Cucaah cun anmah Israel miphun hna kan zoh hna si ahcun an kal an kal i a donghnak ah Bawipa nih bia a kammi hna Kanaan ram va co ding a simi kha an duhnak a sang bik si ti loin an nunnak nih a hrammi le an duhnak sang bik simi cu Pathian ronak in Bawipa thluachuahnak tu ah khan an vuivai. An vuivai. Kum 40 chung Bawipa nih a hruai lio hna an hal bikmi cu zeidah si? Bawipa ro kan hmuhter ko ti hi a si lo. Bawipa thluachuahnak kan pe. Cucaah cun phundang in ka chim rih si ahcun ro timi le thluachuahnak timi aa dannak cu thluachuahnak Pathian thluachuahnak timi hi mit in hmuh khawhmi a si. Pathian rosung timi cu minung mit nih hmuh khawh lonak hmun ah a ummi a si. Cucaah cun Israel miphun pawl nih an vui an vai an buai hnawhchanmi hi mit in hmuh khawhmi thluachuahnak ah khan an target a si lomi Bawipa nih a fial hnawhchanmi Egypt in luatter i Egypt chuahter hnawhchanmi kha an i palh. An i palh. Nihin nang le keimah zumtu kan nunnak kar kan hlannak zong ah hin chan tampi cu Bawipa nih a kan chiahpiakmi hmuh lonak chung i a ro thil mit nih hmuh khawhmi chan tawite a ngumi chungtu ah khan kan vui kan vai i kan mit nih a hmuh khawh lomi Bawipa nih ro a kan chiahpiakmi cuka lei ah pan in kan kal cuahmahmi tu ah khan kan philh i nihin ah hin cu ruangah cun zumtu lam kan pial zumtu kan buai. Vun zoh ṭhan u sih law kum 40 chung thetse ram ah Bawipa minung Israel minung hna kum 40 chung an kal ah hin a si ahcun biahalnak tuah ka duhmi cu cu Israel miphun kum 40 chung ramcar ah a kalmi hi an rum kan ti lai ma an sifak kan ti lai dah? Nan lung in question pakhat a ummi cu ahohmanh nih an rum kan ti kho lo. Chim duhmi cu sifah ko bu in Bawipa thluachuahnak ah a target a si i a lautlaumi Israel miphun kum 40 chungah a lautlaumi tahchunhnak ah Bawipa nih example a kan pek cu. Cucaah cun sifahnak zong ah hin Bawipa rothil hmuh khawh lo in tlau a um ve bantukin rumnak zong ah hin Bawipa rothil hmuh lo ahcun tlaunak a um ve. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa nih hin kanmah Laimi misifak Israel miphun ramcar chung i a kalmi nak tluk in misifaknak dirhmun in hika America ram ah a kan a kan phanter hi Bawipa thluachuahnak a si. Asinain Bawipa ro cu a si lo. Cu Bawipa thluachuahnak cu nihin ah hin America ram ah nang le kei zong zeitindah nan i hmuh? Pakhat cio in hal hna ning law mirum maw na si misifak? Atu America in a dirhmun hi mirum maw na si misifak? Cucaah cun u le nau hna, Bawipa nih kan duhpi mi cu kan ca a hermi ning tein mi te a kan pek. Mana a kan pek. Cu thluachuahnak ruangah cun kan nun kan tah ahcun palh a si. Cu nakin Bawipa nih lianngan tuk in a kan kawhhnawh chanmi cu cu pin ah amah nih muinak mit nih kan minung mit nih hmuh khawh lonak muinak ro sungah kan chiah piakmi a phuhmi tu kan si kha nihin ah hin kan fian awk a si. Mi tampi nih America a phanmi hi an income um ko seh. Nan lahkhah a niammi zong nan um lai, a sangmi nan um lai nain inn man ṭha te bill a pe kho lengmangmi America i khua sami hi vawleicung minung vialte lakah 75 ah hin an um dih ti si. Bank ah phaisa na khon lo zongah na facility ma tluk in a ṭhami tikik talum thlikik thlilum din kan umnak a thianghlim ning City pawl nih facility limit an tuahnak hmun ah a um kho i bill a pe khomi hi vawleicung rumnak ah hin an tang ah misifak hi zakhat ah 75 hi nan tang ah an um. A sullam cu nihin ah Pathian thawngin thluachuahnak a rummi level ah kan chiah. Bawipa nih a duhmi cu kha ruang khan nannih hi nan tlau tinak si lo. Asinain cu chungah cun Bawipa nih cu minte kha duhtawk in ei can nan hmuh ruangah khan Bawipa nih tlau hna seh tinak kha duhnak si loin a thluachuahnak khan buai loin cu pinah ro Kanaan ram co ding kha Israel miphun pawl kha a pekmi hna a si. Cucaah cun Bawipa thluachuahnak tu ah hin lawmnak bia kan chim ding si. Cuka khan kan tlau ding rak si lo. Cucaah cun lawm loin Bawipa hi Laimi phun kan caah hin Bawipa sinah lawm loin kan um awk si lo. Bawipa a ṭha tuk hringhran. Kan level pinah thluachuahnak kan pek. Cu thluachuahnak kan mit nih hmuh khawhmi a si. Asinain a donghnak ah Korin kuat hnihnak kan cang khimmi pali pariat ah khan zeitindah Paul nih Paul ṭhiamṭhiam nih a ti. Kannih kan kan i zohchihmi cu hmuh khawhmi thil si loin hmuh khawh lomi thil kha a si. Hallelujah. Hmuh khawh lomi hmuh khawh lomi thil kha a si. Hmuh khawhmi thil thluachuahnak hi cu caan tawite lawng a nguh ee. Amen. Asinain hmuh khawh lomi rothil muinak chung i a ummi a caan ah harnak tu lengmang zong in va ngah a hermi rothil hi zungzal in zungzal tiang a hmunmi si. Cucu Bawipa nih kan pek hna lai tiah a kan ti. Cucu kan pek hna lai. Cu tikah cun Bawipa tiah an ka auh lai. Cu tikah Israel Pathian nih cu nu cu pa cu a min in ka kawh lai. Cu tikah cun lam ka hruai lai. An tuukhal ṭha cu keimah hi ka si lai tiah Bawipa nih a kan ti. Cucaah cun nihin ah nihin ah hin kan kalnak lam thluan ah Bawipa thluachuahnak maw nihin ah Bawipa nih a kan kawhhnawhmi chi Bawipa rosung hlawn sung hmu ding ah dah Bawipa nih a kan kawh. Bawipa nih thluachuah a kan pek hna lai tiah a mi hna hika hmun ah zumtu mi le fa hna bia a kan kammi nakin beyond blessing Bawipa thluachuahnak pin lei ah mit nih hmuh khawh lomi rosung kha dakaw nihin ah a forecast mi kan si cu. Cucaah cun Bawipa thluachuahnak le a ro thil hi zeitik hmanh ah cawh rup hlah in a nung ding kan rak si lo. Bawipa bia tu in zeidah Bawipa nih hin ka nunnak ah nifa rawl a ka pek hi hihi ka za ding a rak si hrimhrim lo. Ka hmuhmi thluachuahnak hi ramcar chung vialte nih kum 40 phiat khawhnak a ka herhmi a ka pekmi lawnglawng si. Hmuh khawhmi thil an si. Cu pinah amah nih rosung hmuh khawhnak mit tu hi nihin ah kan ngei i cu mit a ngeimi paohpaoh cu Paul bantukin Isaiah bantukin zeitluk man in har selaw cu mit nih a hmuhmi rosung nih cun a hnulei a tawnter lo i zeitik can paoh ah a tha chiatter lo i zeitik hmanh ah thihnak hnga ding hmun zongah a si zongah Bawipa rian caah hin a kal ngammi a si. Cucaah cun nihin mission day zong ah hin zumtu pakhat cio nih hin thluachuahnak lawng kan i zoh si ahcun zeitik hmanh ah harnak intuar khawhnak hi kan ngei kho lo i harnak intuar khawhnak harnak muinak chung hin kaw na ro thil taktak cu a um cu timi hi Pathian bia in thazang pe kan duhmi hna si. Kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.